iluhoolikute iluvebinaar algab taas. Meie oleme maskitanud, no nii, meie oleme maskitanud, kooritanud, õlitanud ennast sisse ja nüüd hakkab see põhivärk, et mul on vaja tööle minna, mul on vaja ilus välja näha ja hakkame siis, ma ei tea, puudrit panema või meigialuskreemi või 1000 miljon asja, mida peaks näkku toppima. Ma tahaks võimalikult vähe asju toppida. Kas nii on ka võimalik, et ma oleksin loomulik, et ongi ainult panen ühte asja ja siis natuke võib-olla selle silma peale ka miskit ja huulepulka ja duši ongi kõik. Tead, see loomulik ilu vajab ka ikkagi päris mitut toodet, millega seda luua. Ja praegu, kui ma nüüd näitan, mis oleks vaja, et see on nüüd nii, umbes selline kogus. Ja. Aga sellega saab kõik tehtud. Aga hakkame pihta. Kuule, aga hakkame pihta. Ma pean ühe hästi olulise asja välja tooma, mida käskis teha. Siis minul on selline imetore dermatoloog, kelle juures ma käin regulaarselt, Marge Uibo. Ja ühel kaunil päeval, kui ta tegi mulle jällegi iluprotseduure, siis küsis minu käest, aga Anu, kas sinul on oma pintslikomplektikene, karbikene? Ütlesin, et ei, et ma käin Reedu juures meigis ja Reedu kogu aeg desinfitseerib. Ja mul on palju pintsleid on. Just töövahendeid ja asju, ta ütles, ei, Anu, sa pead hankima endale oma karbikese. Sa käid vahepeal teles, siis sa lähed, annad kuskil intervjuu või lähed moeshootile, lähed isegi enda personaalse meikari juurde. Palun hangi oma pintslikomplekt, millel sa hoiad silma peal, lahkud meika juures, paned karbikaane kinni, lähed sellega koos minema ja sa tead, et mitte ükski pahalane sinu näkku ei tule. Ega ka sinu meikaris ei tee vahepeal ega veiki endale. Ja pahalased ei lähe ka teistele. Et igal ühel peaks tegelikult olema vähemalt selline basic oma pintsli ja tegelikult mul on nüüd siin natukene ka pliiatseid ja lauvärve ja selliseid asju ka, puudrikene ka isegi, et tasuks ikkagi eriti praeguse viiruste hooajal, et hankigi see endale, et see ei ole kallis lõbu, palju hullem on ennast pärast võib-olla ravida. Et aitäh, Marge Uibo! Kohe samal päeval, ma mäletan, ma olin sinu juures, kui selles võtsin kohe kõne Reedule ja ütlesin, et kuule, Marge käskis sellist asja. Ja ma jõudsin sinu juurde vist mingi paari tunni pärast meiki ja juba uus komplekt, kingitus Reedult ootas mind. Nii et aitäh, Marge, aitäh, Reedu! Pintsleid on saada hästi palju Trade House'i kaubamajas, Tallinna kaubamajas, igal pool veebis, veebipoodides ja kasutage kunstkarvadest pintsleid, et mitte siis loomakarvadest. Oi, ma tahaksin naaritsakarvadest. Ei tohi, seda pole vaja. Tänapäeval on need teised materjalid hoopis paremad ja just bambuspuidust siis varrega, et see on ka selline loodust mitte koormav ja jätkusuutlik materjal. Mul on puidust. Nii, aga mis on siis vaja? Kõigepealt mina alustan alati siis meigialuskreemist, et üks mu suur lemmik on Hauska selline Illuminating Fluid, kahjuks see oli limiteeritud kogus ja mul ongi seda ainult jäänud siis see üks pisike purgike veel alles. Ja meigialuskreemi, nüüd meil õli oli ilusti siin all, eks ole, natukene on ta juba imendunud meil nahka ja meigialuskreemi me paneme sellise hernetera suuruse täpikese, et rohkem pole vaja ja niiviisi hajutame ta siis üle kogu näo laiali. Liiga palju meigialuskreemi pole hea kasutada, siis ta hakkab meil rulluma. Et seda ei ole vaja ju vaata, et ta ei lähe meil, hakkab segama pigem seda meigi tegemist. Milleks ta üldse vajalik on? Kas ta hoiab selle, mida ta kinni hoiab või mida ta katab? Ta ongi nagu siis vundamendiks meigile, jumestuskreemile ja kogu selle põsepunale ja modelleerimisele. Et meigialuskreem siis kinnitab veel nahaniiskuse ja selle nahahooldustoote, mis meil seal all on. Ja võib kasutada ka selliseid matistavamaid. Siin on näiteks Eisenbergi selline, mis annab hästi siidise ja matijume, et kellel natuke kipub teetsoon läikima, siis võib seda kasutada. Näite see teetsoon ka ära, mõni küsib mitu korda. Teetsoon on just siis, näete see lõuaots, ninapealne, otsa ees ja ka siis need natuke siin see
põsenukid on ju, kus kipub see nägu läikima, et see ristikujuline on siis nagu T-tsoon. Et tegelikult te näete ka, et sealt vahelt kipub, eriti suvel, vaata, kipub see nägu läikima, et sinna võite seda matistavat panna. Üks teine kole asi, mis juhtub alati, on see, et vaata, ma olen enda puhul täheldanud, et siit nina juurest kuidagi on punakas. Jah, siin on ka siis veresooned on seal, natuke pigmenti on ja vahest me kiiruga meigime ja me ei panegi nagu siia, vaata eriti, me läheme nii ruttu mööda sellest etapist, et me ei pane sinna. Ja aga mida siia panna näiteks? Ja siin on väga hea, siuke põnev toode on Nanoasial Cushion Beauty Balm, et ta on selline kalliskivi ekstraktidega, mineraalidega, selline nagu cushion kreem, see on siis jällegi Koreast tulnud, Lõuna-Koreast selline peentoode, mis ühtlustab ja samas natuke ka peidab, et tal on selline toon ka juures, eks ole, et siin on, ta on küllaltki selline, ta ei ole väga tume, aga ta annab just selle paraja sellise peite nagu efekti. Ja ma panen ka teda nüüd nendele kohtadele, kus ma vaatan, et võib-olla natukene veresoonekesed või mingid sellised täpikesed on, et ma ühtlustan selle naha nagu ära. Ja tegelikult oli hästi hea, mina kasutasin seda veel suvel rannas, et ta on 50 SPF. Ja ta näeb nii tume välja. Aga ta ongi sul selline kaitse. Ei, naha peale ta ei jää neid tume, vaata, kui ma panin. Ta ei jää midagi tume. Ta on ikkagi selline ilus ja selline helendav. Nii, ja tema siis kaitseb ka nahka ja hooldab ja on selline hea suke vahepala enne siis meigikreemi. Nii, nüüd, mis on hästi tähtis, et kas me valime siis endale BB-kreemi, CC-kreemi või jumestuskreemi. Mina valisin praegu CC-kreemi, et see on suke Face-D Itaalia firma. Ja mulle meeldib, et ma panen kõigepealt, näete, siia käe peale selle meigikreemi või BB-kreemi. Ja ka mitte väga suure koguse, pärast saame alati juurde panna, kui on vaja. Ja nüüd hakkame sektorite kaupa siis seda nägu jumestama, et me ei pane nagu näole valmis kohtadele laigukesi, vaid ikkagi lihtsalt osade kaupa jumestame ära. Kindlasti võib kasutada sõrmi. Kuidas sa muidu ise oled meiki? Mulle meeldib pentsel, aga siis mul oli üks selline nagu tilgakujuline švamm ka. Jah, beauty blender, et need on ka väga popid ja neid kasutavad just ka siis meikarid ja sellised YouTuberid, et beauty blogijad, et need tehakse veel märjaks eelnevalt ja siis ta võib-olla ühtlasemalt kannab selle. Sa teed enne selle švammi märjaks? Jah, tegema, jah. Päriselt, ma tegin kogu aeg kuivalt. No vot, jah, niiviisi need asjad juhtuvad. Ja, et siis ta esiteks nagu paremini hajutab ja vähem toodet läheb ka sinna švammi sisse, vaata, kui ta on juba märg eelnevalt. Aga mulle ei meeldi, et mulle tundub, et sinna beauty blenderisse jääb natukene seda švammi, jääb seda nagu sisse seda meigikreemi, et sa ei saa seda nagu pestes. Neid sa pesed neid ja kõike kuivatad. Ja võib-olla siis jah, aga minule meeldib pintsel või siis oma sõrmed. Ausalt, igapäevaselt mina teen oma sõrmedega meiki, et ma ei üldse ei... Nii, nüüd vaata, ilusti ühtlane põhi. Aga sa siia ka panid või? Ei, vot siin nüüd tulebki üks nipp on ju, et ma sinna ei pane, siia tuleb nüüd peitevärv. Valgust peegeldav peitevärv, peitepulk, kuidas neid nimetatakse ja seda nüüd tuleb valida siis toon heledam kui su oma see näo-naha toon, sest muidu ta neid silmaaluseid varje ei peida. Ja mul on siin Eisenbergi väga head kvaliteetsed sellise hästi peene tekstuuriga, tugeva pigmendiga, aga samas nad ei jää näha su silma ümber. Sest silma ümbrusnahk on kõige õhuksem, siin on kõige rohkem seda nii-öelda kortsu ohtu, et kui te naeratate, siis see meik lihtsalt jääb sinna nagu kurdudesse, et seda peab väga vaatama. Ja nüüd ma vaatangi, et oleks toon heledam su enda nahatoonist ja panen siia see täpikesed, see on natukene võib-olla isegi võiks praegu heledam olla. Nii, ja näete, siia, kus on vaja nagu seda tumedust peita natuke silma välisnurkadesse ka ja siia silmalau peale ka julgelt pange peitevärvi, sest et siin on ka natuke need veresooned näha ja ta kumab ja jääb suke veits tume muidu see laug, et ilusti siis saab selle silma ka nagu värskeks ja mida heledam on see silmalauk, seda suurem silm nagu paistab ka, et seda võib alati teha, isegi kui te lauvärvi ei taha kasutada see päev, tehke ta selle peitevärviga üle. Ja nüüd tupsutame, mitte ei nühi, tupsutame jällegi, eks ole, alati see tehnika peab olema võimalikult õrn ja me nagu surume selle
piitevärvi siia silma sisse, et kui sa vaatad, et noh, vaata kohe üldse seda tumedust ei ole näha enam, on ju. Et see kaob lihtsalt ära. Ja nüüd teiselt poolt samamoodi hajutame siit silma peale. Sõrmega võib ka, ei pea üldse selle meigipintsliga või siis selle pehme svammikesega on spetsiaalsed need väiksed sellised veel pisemad beauty blenderid, mis on siis just selle silmanurga ja selliste raskesti ligipääsevate kohtade jaoks on ju nii. Tupsutan ja näete, kohe see nägu on värskem, puhanum, ei mingid jälgi magamata öödest, see on selline glowy ja fresh ja vaadake, kui hästi juba, noh, see on nagu sära on ka, aga see tähendab, et me panime natukene, eks ole, niisutasime, siis me panime ilusti meigialuskreemi ja nüüd on siis see õige nahahooldus veel selline jumestustoode. Kas sa mu kaelale ka midagi panid? Kaelale ka. Ja kuna see CC kreem, mis ma kasutan, on hürooloonhappega, ta on eriti hea veel siis kogu nahale, et ta ei jää selline liiga nagu make, vaid ta on kerge, aga samas hästi mõnus.